Саха норуотун үгэс буолбут уус-уран дьарыгын сайыннарыы туһунан сокуону маастардар туруорсаллар. Бүгүн Ил Түмэҥҥэ бу тула уонна сокуонунан көмүскэллээх буолуу туһунан сиһилии парламентарийдар, учуонайдар уонна бу идэни баһылыыр-көһүлүүр дьон кэпсэттилэр. Кыһынын унтууну, сайынын илин кэбиһэри, сааһын күһүнүн иһити-хомуоһу оҕуруктаах өйдөөх Кытай омук киин куоракка хамаҕатык батарар. Хас биирдии оҥоһукка сахалыы быһыылаах ойууну түһэрэн саха норуота номнуо ылыммыт бэйэ тэрилтэлэрин аатыттан кыбыстыбакка атылыыр. 13 сылга дылы показательбит үрдээн испитэ, рентабельностьпыт. Онтон 14 сылтан резко түһэр, тоҕо диэтэххинэ, бу Кытай ырыынагыттан дьон-сэргэ атыылаһара үксээтэ. Бэйэлэрин иһиттэрин атылаан, именно бу көмүлүөк компания иһитэ буолар диэн тарҕаталлар. Онтон оҥоро буохтан оҥоруохтарын сөп, только бэйэлэрин туспа бреннарынан, биһиэнин таарыйбаккарын. Үгүс дьон дьиҥ саха оҥорбута сыаната үрдүк диэҕэ. Ол эрэ туһуттан кытай омук хармаанын хаҥатыа. Бүтүн аан дойдуну бас баттах үтүктэн олорор кытайдар мандар уус этэринии, хаһан да кими да кытары уоттаах сэриигэ киирсибэккэ, субу курдук өлүө-сөтүө суохтаах норуот уус-уран баайын өлбөөдүтэн имири эһэр сөҕүмэр кыахтаахтар. Бэйэбит уйуубутун бичикпитин бэйэбит омук быһыытынан уратыбытын тутан хаалыахпытын баҕардахпытына, төһө кыалларынан бэйэбит күүскэ туттуохпутун, оҥостуохпутун, тиктиэхпитин, бэйэбит төһө кыалларынан күүскэ олохпутугар киллэриэхпитин наада. Сахаҕа сахалыы тыыны киллэрэр норуот быһыытынан уратыбытын чорботор тэрилтэ үлэһиттэрэ сомоҕолоһон, бу айбардааһыны сокуон эрэ кыайыахтаах диэн этиилээх көмүскэтэ хаххалата Ил Түмэҥҥэ тахсыбыттар. Бу күҥҥэ республикаҕа 189 норуот уонна 305 норуот уус-уран оҥоһуктарын маастардара бааллар. Күннэтэ өбүгэни кытары ситимниир тиһиги айа-тута сылдьар дьон инникитин биир сомоҕо түмсүүнү, этнокультурнай киини тэрийиэххэйин диэн ыҥыраллар. Биһи сахабыт киэргэллэрин, туох бар ойуутун-дьарҕатын, иһитин-хомуһун барытын атын омук оҥорор буолла, биһи туохха наадабытый диэн вопрос эмиэ үөскүөн сөп. Правительство Сокуон быһыытынан бу саха иһитин-хомуоһун эрэ буолбакка таҥаһын-сабын туох бар киэргэнин барытын көмүскүүллэрэ буолар ордук буолуо этэ. Сахатааҕар ахсаана элбэх оһуору-мандары биир-биир патенныыр сатаммата биллэр. Ол эрэн норуот бас билиитэ диэн туспа ылыныахха сөп эбит. Все это возможно хранять как наименование мест происхождения товаров. Допустим, в данный реестр внесено такое НМПТ, как вологодские кружева, вологодские узоры. И мы вполне можем воспользоваться и в отношении наших якутских узоров таким способом защиты и охраны. Бу күҥҥэ дьиҥэ Саха сиригэр норуот уус-уран оҥоһуктарын судаарыстыба өйөөһүнэ диэн сокуон 2009 сылга ылыллан үлэлиир. Маныаха 18 араас көрүҥ оҥоһук ыйыллар. Хомойуох иһин кэлиҥҥи кэмҥэ киэҥ сэҥээриини ылбыт сахалыы быһыылаах иһит манна киирбэтэх. Мунньах кыттыылаахтара мантан инньэ бу сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэн национальнай оҥоһуктарынан уонна производство көрүҥүнэн дьарыктанааччылар бырааптарын көмүскүүр уларытыылары сокуоҥҥа киллэрэргэ туруорсаллар. Сокуон сокуонунан, ол эрэн ийэ куттаах оһуор ситими хас биирдии киһи сөпкө талан туһаныыта норуот кэскилэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.